Bagi teman-teman yang ingin memesan buku Barzanji dan talqin terjemahan bahasa Bugis Latin, silahkan hubungi nomor yang tertera di layar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng yang engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah oleh karena ri lalenna iye wennie, wenni makka aruana uleng Ramalang, engka mopa napinraiki Puang Allah Ta'ala umuru malampe, kuetofaro watakkale majjappa, nato pada engka hadere ri lalenna iyewe onrong mabbarakkae, sikira-kira mappitangngi aleta, makkeda engka tongekki saisa ata sukkuru lao ri se'rajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo tenrialufai massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah, sebagai akkacuereng madeceng, sarekkoammengngi nato pada salama ri lalenna iyewe atuo-tuongeng lino cinampe'e, kuetofaro matti atuo-tuongeng ahera, atuo-tuongeng mannennungnge, insyaallah. Sining tomatoa malebbikeng engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Adapun judul ceramah yang diamanahkan oleh panitia kepada kami, yaitu makna mensyukuri nikmat Allah. Sining tomatoa malebbikeng engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi rupa tauwe, kita tidak pernah lepas dari yang namanya nikmat. De nengka to leppe pole riasengnge pappedalle, pappenyameng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappammula ri laleng tampu'ki, sampai kita dilahirkan di dunia ini, sampai hari ini, dan seterusnya, kita tidak akan pernah lepas dari yang namanya nikmatullah. De nengka to leppe pole ri pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita itu banyak sekali. Talliwe egana. Gangkanna narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Wa in ta'uddu ni'matallah," bennengnge melo kutumenna ranna-ranna ibila-bilangi, rekeng-rekengngi pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "la tuhsuha," kalian tidak akan mampu menghitungnya, de mulle bilangi. Magi de mulle napakkua egana pappenyameng, pabberena, pappedallena Puang Allah Ta'ala lao ri idi atanna. Ya, coba kita merenung sejenak, hadirin. Narampe to maccae, makkeda iro idi rupa tauwe, ri lalenna tasiesso siwennie, udara yang kita gunakan untuk bernafas itu sekitar 11.000 liter setiap satu hari satu malam. Ya, jadi 11.000 liter udara ipake mannyawa lalenna tasiesso siwennie. Ya, dan dari 11.000 itu, yang berupa oksigen kurang lebih 20%, berarti kurang lebih 2.000 liter oksigen ipake mannyawa lalenna siesso siwenni. Sementara harga oksigen yang beredar di pasaran, ya, ero laleng silitere'na ta 25 sebbu. 25 sebbu silitere. Ya, takalini 2.000 litere, taro to makkeda 2.000 litere udara oksigen yang kita gunakan untuk bernafas setiap satu hari satu malam dikali dengan harga 25.000 per liter, berarti 50 juta rupiah. Ya, jadi bennengngi meloki ipakkamaja pappada-pada iyaro sesuai dengan harga yang sebenarnya itu dalam satu hari satu malam yang harus kita bayar hanya nikmat berupa oksigen ta 50 juta lalenna siesso siwennie, nappi calaleta bawang. Berarti kalau dalam 10 hari berarti yang kita harus bayar itu 500 juta. Ya, 20 hari berarti kita harus membayar 100 juta. Siaga ro? 1 miliar. Ko siuleng 1,5 M. Itu hanya untuk membayar nikmat yang namanya oksigen. Napiro idi? Iyaro iwajae lalenna siesso, lalenna tassiulengnge 1,500 juta. Kui pattama toni beneta, kui pattama toni dua tellu anakta, kira-kira siaga na melo iwajarengngi nikmat yang berupa oksigen, bennengngi meloki napakkamaja Puang Allah Ta'ala. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang jarang kita renungi. Ya. Makkotoro Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap detak jantung kita ini adalah nikmat dari Allah. Ya. Sejak di dalam kandungan dan jantung kita ini berdetak sampai hari ini, perlu kita ketahui bahwa setiap detak jantung kita itu adalah merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappenyameng maneng pole ri Puang Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita mata. Iyaro matae engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala itu adalah merupakan satu nikmat. Setiap detik mata kita itu adalah nikmat dari Allah. Mulai daripada kita dilahirkan sampai hari ini, setiap detiknya itu adalah nikmat. Ya, rimunri purata nawerekki mata Puang Allah Ta'ala, naweressiki pakkita. Dan penglihatan itu adalah nikmat yang tersendiri. Ya, gede. Nawerekki Puang Allah Ta'ala daccoli. Telinga itu adalah nikmat dari Allah. Telinga kita bisa mendengar, itu adalah nikmat dari Allah. Setiap detiknya adalah nikmat dari Allah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala dua lima, nawerekki Puang Allah Ta'ala dua jari. Itu adalah nikmat dari Allah. Tangan kita dapat bergerak. Seddi topa penyameng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba gare tudang-tudangki, Bapak Ibu sekalian. Coba kita gerakkan tangan kita seperti ini. Pernahkah kita merasakan bahwa bergeraknya tangan kita ini adalah nikmat dari Allah? Jokkaki gare mitai ke rumah sakit, engka sesanna silessuretta, de' nulle pakedo jarinna. Kenapa? Nikmat untuk menggerakkan tangan itu telah dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita istri, itu adalah nikmat dari Allah. Iyaro idi makkunraie nawerekki Puang Allah Ta'ala suami, suami itu pun adalah nikmat dari Allah. Suami kita cinta kepada kita, istri kita cinta kepada kita, kepada idi lakkaie, itu pun merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beras yang kita makan setiap hari, iyaro talalenna tassibatunna bare, iya engka yanre esso-esso. Setiap biji beras yang kita makan itu adalah satu nikmat dari Allah. Kira-kira siaga bare lalenna yanre tassesso siwenni? Siaga kira-kira bare yanre mappammula wettutta beccu lettu iyewe essoe? Itu semua adalah merupakan nikmat dari Allah. Pappenyamenna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan masih banyak lagi nikmat-nikmat yang lainnya. Sehingga dikatakan, "Wa in ta'uddu ni'matallah," bennengngi melo ko bilang-bilangi, narekko melo ko reke-rekengi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menuntut kita untuk membayar, de'to nasuroki Puang Allah Ta'ala mpajai. Nasuromi Puang Allah Ta'ala, pekkogi carana iro idi rupa tauwe, engkaki simata sukkurukiwi iyaro fabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloki sukkuruki. Dan bagaimana untuk menghadirkan rasa syukur di dalam hati? Yaitu kita membiasakan diri kita untuk merenung. Ipabbiasa aleta tafakkuru ri tujunna anu engkae nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mukaddimah untuk melahirkan atau untuk menumbuhkan rasa syukur di dalam hati kita terhadap nikmat-nikmat Allah, iyanaritu ipabbiasa aleta tafakkuru. Itafakkurukiwi sininna anu engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala. Ku manreki, coba kita setiap suapan kita renungkan. Kita bertafakkur bahwa setiap satu biji makanan yang saya makan ini itu adalah nikmat dari Allah. Ko minukki, coba setiap tungke-tungke iteggo'na iro uwaiye, kita hadirkan di dalam hati kita bahwa ini adalah nikmat Allah. Coba gare sesanna silessuretta di negara-negara lain seperti di Afrika, de' gaga nisseng menung. Ya, idi makkokkoe, masya Allah, 500 bawa rupiah dita, weddinni kenna sikaca uwai. Dan sebenarnya 500 rupiah itu bukan harga air itu, hanya merupakan jasa. Iwaja mi jasana tauwe untuk pakangkangki uwae, sebenarnya bukan harga airnya. Narekko melo iwaja ero uwae, ai de gaga mulle mpajai. Ya, maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu fekkogi carana ipabbiasa aleta tafakkorokiwi fappenyamenna Puang Allah Ta'ala, fabberena. Makanya narekko tungke-tungke gau-gauta, kita diajarkan untuk berdoa. Meloki menung, kita diajarkan untuk bismillah. Meloki manre, kita diajarkan untuk bismillah. Meloki tama WC we, engka paddoangenna. Nasaba namu tamaki tu WC, apa yang kita dilakukan di dalam WC itu juga merupakan nikmat Allah. Yaseng itu manyameng, narekko iputtama iyaro anre ri lalenna sumpatta ri wettu manreta, lebbi pinyamenna narekko tamaki WC ketika kita mengeluarkan makanan yang sudah kita makan. Itu semua adalah nikmat Allah. Coba gare sussana tauwe, narekko de nulle pessui temena, de nulle pessui rota'na. Ya, sampai merasa kesakitan, dibawa ke rumah sakit, dioperasi dan lain sebagainya. Ya. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tellu, ya, cara untuk sukkurukiwi fappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, asyukru bil qalbi. Ya, sukkuruki nasaba ati. Sukkuruki nasaba ati. Ya, fekkogi carana engkaki mario marennu ri tujunna anu engkae nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita merasa senang terhadap apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Kemudian yang kedua, asyukru bil lisan. Engkaki sukkuru nasaba lila, bettuanna ada simata irampe-rampei iyaro fappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membiasakan diri kita ketika kita mendapatkan sesuatu yang kita inginkan, alhamdulillah. Puraki manre, alhamdulillah. Puraki pegau seddi anu madeceng, alhamdulillah. Jadi, pabbiasai icaritangi narekko engka deceng iruntu, engka anu madeceng nawerekki Puang Allah Ta'ala, kita bicarakan kepada orang lain, kita tampakkan kepada orang lain sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, cara untuk mensyukuri nikmat Allah, asyukru bil af'al. Ya, sukkuruki nasaba pangkaukeng. Kega yaseng sukkuru nasaba pangkaukeng, ifakkegunai iyaro fabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki Puang Allah Ta'ala mata, kita gunakan mata kita sesuai dengan kehendak Allah. Allah memberikan kita kekuatan untuk berjalan, ipakkeguna iro ajeta, akka-akka ajeta, mallaleng lokka ri anu madecengnge. Nawerekki Puang Allah Ta'ala pappenyameng berupa waramparang, kita gunakan harta kita di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko engka to naseng anre gurutta, sukkuru naseng alena, nayakia napakkeguna iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala tidak sesuai dengan apa yang Allah inginkan, maka de'pa nariaseng to sukkuru. Itu hanyalah baru orang yang mengaku bersyukur, sitongeng-tongenna de'pa nasukkuru nasaba magai, de' napakkegunai pappenyameng engkae nabbereng Puang Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah inginkan. Makkutoniro iyawe uleng Ramalangnge. Ini adalah merupakan nikmat yang sangat agung dari Allah. Pappenyameng to. Iyaro umma-umma maddioloe de' gaga riaseng uleng Ramalang. Ya, oleh karena itu, kita syukuri nikmat Ramadan ini. Ya, bukan hanya bikin status di WA, "Alhamdulillah, sudah malam kedelapan." Sementara kita tidak melakukan apa-apa, kita tidak meningkatkan amal ibadah kita di dalam bulan suci Ramadan. Tanratta makkeda engkaki sukkuruki iwe uleng Ramalangnge, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Nasaba ri lalenna uleng Ramalangnge de' napappada, Bapak Ibu sekalian, de' napappada uleng laingnge. Orang yang beramal di dalam bulan suci Ramadan ini, Allah akan lipatgandakan pahala amalannya. Oleh karena itu, marilah kita gunakan nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita dengan sebaik mungkin. Kita gunakan nikmat tersebut untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Ifakkegunai kesehatatta untuk paddeppeki ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro engkae iwere waramparang, fappenyameng waramparang ri Puang Allah Ta'ala, ipakkegunai waramparatta untuk pekkogi carana to mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Dan begitu pun dengan nikmat-nikmat yang lainnya, kita jadikan sebagai sarana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuniro urapi kulettukekki ri lalenna iye wettu mabbarakkae. Jadi sebagai kesimpulan, makkeda iro riasengnge sukkuru, iyanaritu ungkapan terima kasih di dalam hati kita yang ipallaherengngi nasaba ada-ada nennia ipanyatai nasaba pangkaukeng lanro ale, ipakkegunai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Hadanallahu ila sabilis salam. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.